Como hacer el Lo catre que de quieren Sasuke aprender a calibrar, aquí le X100. traemos el video. Usted lo que tiene que hacer es su catre, mira, lo desmontamos, ¿tú me entiendes? Eso va a quedar del kilo, que te va a voltear fácil. Medimos, mochamos. Después que uno mocha eso, es una sola para, llévate de mí, donde en una goma, cuando esas chicas te ven haciendo una goma, lo que se funden contigo. Medimos. Pa tapar el hoyito, tú sabes, lo cortamos. Güey, llévate de mí, Gantel. Tú haces eso, vas a aprender a calibrar en alta. Ahí estamos poniendo